Oke guys, kita dapat bahan dari Kak Sanjaya. Terima kasih Kak Sanjaya. Yang minat boleh minta dari Kak Sanjaya ini harus dipegang lagi. Oke, terima kasih kan. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bonsai. Ini bahan bonsai kelapa muda yang senti. Jadi akan karton ruang setelah yang sama antara akar. Kalau kita gunakan golok, takutnya akarnya patah. Akarnya kita set agak terus. Kita terus dulu. Set. Di sini kan kawan-kawan saja. Di sini banyak bakal akar kita baru. Ini satu dan ini satu, ada tiga akar baru. Akarnya kecil ya, sekitar 10 cm. Selesai guys, kawan-kawan. Laptopnya ini kecil, lumayan kecil. Begini bisa dikatakan laptop mini, banyak besar sekitar 10 cm laptopnya. Karena canvas. Kita pindahkan ke media. Kalau media air, ikannya kan sudah banyak nih, jadi kita langsung aja ke media tanah. Akarnya sudah banyak pak. Kita menyelesaikan daun. Jadikan pot.
saja ya. Mobil milik. Dia nyesal gengs. Kawan-kawan, ya inilah hasil dari bahan yang kita berikan.